Phat chomcha hung kimanchah nadiu. Pung 2 ana kiti ahin, hijongle boina neocha cha ho jeh in, ahina bangin, amun ho jong ana kisutup jou pon, hijongle, ngailutna neitah a hung kikou hon, nei hetthem uva, hitabanga chu, gelkhohna neitah a, kontho tah a, nei ngah jeh uvin jong, nangho chunga kipa thu kasei uvin ahi. Phat chomcha hung kimanchah nadiu, keiman khatvei hin phong lheng kate. Pu Hautinkhup awardee ahina chunga maicham semna, kin gontoh. Anikho 18 April kum 2021, aphat pung 2, amun Pu Hautinkhup in, Minister Reverend K Hangsing, kin vaihom Mister Momon Hangsing, phat patna a vahchoina la, Miss Neichingthem, thangvahna tao, Pastor Sehmang, lemna thusei, Pa Mangcha, maicham semna phat, Reverend Lalsat Kipgen, kin neipa phat, Pa Hekhup Kipgen, Minister phat, Special Number, Nu Chingnu, phat mangnom ho phat, kipa thuseina, Pa Kammang Sitlhou, phat khumkhana le ankong dinga taona, Pa Hemin Doungel. Hiche hi phat chomcha hung kimanchah nadiuva hung kigollhah, hung kigoldoh program chu ahin, tun phat ho jouse patna dingin Miss Neichingthem in Pathen vahchoi la ihung sahpeh diuvin Pakai minin kahin kouve. Nacha hi kachan dinga lomlou ve. Ngailut phatthei neichan hi, nei ngailutna kagel chun kaplou thei kahipoi. Kaplou thei kahipoi e, kahinkho hi. Hepa, idinga hichan lou. Ngailutna neichan a kachan lou. Mite maiya neihin dinsah ham. Kipa umin, Pathen vahchoi la ihin sahdoh peh uva, Miss Neichingthem chu kipa thu seijin, asahdoh ho, chuteng le angai ho eiho a dingin Pathen in abonchan keiman in phatthei eiboh peh u hen lang. Tun phat ho jouse eilhandoh peh diuvin Pastor Sehmang Pakai minin kahin kouve. Nalungthim cheh in kigen piuvin lang, keima hungin taona nei inge. Van le leiset le asunga thil um jouse hin sempa Pakai Pathen, keiho Pathen nahi jeh in namin loupi kathangvah nahi. Ajeh chu Hepa, nangman nasemsa hiche vannoi leiset a hin naloupina dimset in nakoi in, kapu kapa teuvin jong hicheho hi amuvin, Pathen ham tin ana houvin, ahinla Hepa, amahon nangma Pathen ahetlou jeh uvin loupina minthanna sangtah tah ana nei jou pouvin, tunin vang Pakai Pathen, nachate keihon adeh in chulai muna nasohpa in, nangma Pathen loupina thilbol theina jal a hi, panhuna jal a lolhinna loupi tah anei ho, tunia thangvah thei dinga, kipa thu sei thei dinga, o, tuni den tah a hiche lai muna mi hijat nei kikhop khomsah jal uvin, kakipah uvin namin loupi sangtah in kathangvah nahi. Pakai, hiche program sunga nasoh, nalhachapa jong hiche kin chungchanga, kin loupi tah bol thei dinga damsel a nahin puilhung jeh in ama jal in namin loupi kathangvah in. Chuteng le houlim ding ho, chuteng le phat mun chang ding ho jouse jong nangman lhagaovin dinpi in lang, ka program u hi mihem kiloupisahna kichoisangna ding hilouvin, nangma jal a kachan u ahi ti photchetna program ahi theina dingin lhagaovin neilhat khompi tauvin kati a, kaphat ho jouse le keiho nakhut a hung kilhangdoh a, angailutna thisan a eihuhhing Pakai Jesu mina nakoma kahin thum ahi. Kipa umin, lungmon umtah taona in manpi uva Pastor Sehmang chunga kipa thu iseiuvin, tun lemna thusei Pa Mangcha. Amasapen in, tabang phat pha, nikho pha, damna eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Tuni nikho a, hiche naote nin, hitabang award ahin muna chunga, ahung kipapi ho, chuteng le angailu a, ahin del ho, ti taute. Hiche ho, kipana le, hiche Pathen phattheibohna maicham kin ahin gonlon a, loi le gol cheng hihen lang, chuteng le alam alam a, ipi society lang hihen lang, lamkai luboh hoi hoi hihen lang, chuteng le akho kho a, angailut haosa hoi hihen lang, chuteng le pastor hihen lang, evangelist hihen lang, chuteng le aloi agol hihen lang, a u anao hijongle, tuni a kin ahin gonlon a, ngailutna neitah a nahung lhah u hi, tulai hi mi hi alen in jong boina ahouvin, aneo in jong boina ahouvin, boina tamtah ho nahin dalhah uva. Hiche, naopau, isopipau, ingailut u Hekhup kin a nahung lhah u hi, ngailutna sangpen ahi ti kamu jeh in, amasapen in kangailut nau salam kabol uve. Chuteng le, akikou hi mi tamtah ahin, boina hahsatna jeh a hung theilou jong tamtah um ding ahin. Chule, tunia kikou ho hi, card gakipeh a, ahilouleh a in mun a gakiche a gakikou jong umlou ahin. Aman ngailutna jal a akou ahin, phone a aga phone tho maimai a akou ngen beh ahibouvin. Phone a tulai hi mi atamjon phone hi jouseina ahilouleh a-on lou a hijong hilang mun a kaum e tina aman ahi ti vangin, mi tamtah in chuchun mang jongle, nahon phone maimai hijongle, sangpen a nalah uva, ngailutna neitah a nahung lhahna chung uva hin, avel avel in kakipah in nabonchauvin kahin lem uve. Keima phat kamanna chan chu tante kakipah e. Kipa umin, limna thusei, Pa Mangcha toh kipa thu sei uvin. Tun maicham simna phat, Reverend Lalsap Kipgen. Masan, tuni phat pha loupi tah eipeh uva Pa Pathen thangvah in um masa hen lang. Tuni kin loupi tah inei thei nau Pathen a kon ahi jouse jong hilouvin, u le nao ngailutna jal a kikou ho, nangho jal a jong kin hi lolhing tah a ichelhah thei diu jeh in jong hung kikhom ho jouse chunga jong avelin kipa thusei, lemna thusei pat in sei banin ken jong nachung cheh uva kipa thu kaga sei nahi. Tuni, tuchung i program u hi kagel a ahile, amasapen a chun neokhat hin seisam leng, maicham kahin sem masangin, amasapen tah a agalah ni, agamu ni a chun kei hi iman kagel behseh pon kati chu, hitabang award kiti hi min amu thouvin, phatseh a niseh a la jong aum nan, ahinla koiman hiti bol e ti jong chu kaja pon. Kagel a ahile thupi behseh in jong kana gel behseh pon. Ajeh chu kikhopna dung pouva kipana jal a memento kipe dan in kagel in. Ahin amasapen a ache chunga chun a u hin vailhunna khat ibol uva phalou ham atin, kei jong kagel in, bol thei chu la bol a phan ati le kimaimai chu kahi. Ahivangin la, ajing jingkah in KSO lamkai ho WhatsApp group ma kaga hon a kave na ahile, airport na lahna dinga gari ima arrange abol ho thu kahin jah phat chun, hitalom lom a hi thupi ham ti chu kahin geldoh in. Hichun kagel a ahile, thupi kasa mama jeng in, hiche a pat chun katina chu, hichan geiya thupi a kahin gel na ajeh pen tah chu, athil chu athupi le athupi lou pa chu thukhat in ken kana gel pha pon. Ahivangin KSO lamkai hon airport geiya aga welcome uva, aga poh jeng diu kahin gel chun, memento hilouva, maimai a kada gel pa hi adihlou ahitai. Hiche hi mihem in mo mu thei hilou thil hinte ti kahin geldoh chun, amasapen tah in thil dang kageldoh pon, Pathen a kona phattheibohna hinte ti kahin geldoh chun thupi kasa mama jeng in, hia chun kachangin katouna mun ahin, Pakai, ken imachan ana gel louva um hijongleng, hiche hi nanga kona thilpeh ahi ti hi tuni in lamkai ho a kona khobor kajah ahin, kalungthim ahin nasatah in kageldoh e, Pathen nanga kon ahin, hichun Pathen thangvahna chu kanei in. Hiche ni jong chun thu tampi sei ding kanom in ahivangin la, phat akino jeh chun kahin sei tam thei pon. Hijongle tuni in kangaito ahile, hitabanga award ahin mu chungchanga u le nao, chuteng le loi le gol go hilouva, gamsung lamkai ho kisan in jong nasatah a ei welcome nau, ei bol nau hi kave na ahile, thupi kasa mama jeng in, hiche hi neo bol thei ahipoi. Ajeh chu neh le chah chu thupi chu umta jongle, ichan ding uva jong lom behseh in jong akigeldoh pon, insung hahsa genthei ihi gohseh jong hilouvin, hetna chihna lamdol a jong mi musit mi noise imacha hilou dinmun khat a hung kiding tou peh ahi jeh chun, school neo khat ga kibol a, a u in business khat ga bol le, mi u le nao genthei khat le ni aga kipanhu jal a hi maimai chu ahi bouvin. Hichan geiya mi hetthei khat hui ding chu agel a ahile, akimu jeng vang hin nang lam tobang in kagel in, thupi kasa mama kit jengin tulang hin athupi dan hi kahe cheh, kahe cheh in kageldoh cheh cheh jengin, kagel a ahile hichan chang dinga jong hi, ajou a kasei bangin mang lam tobang in kagel in, hijongle hiche jouse hi keiman ima kahet lou vanga hi, ija kagel lou vanga hi Pathen in kangailut u le nao, chuteng le mipi masanga hi phattheina kachan ho hi ahin choisang nom hinte ti hi kicheh tah a kamu jeh in, avel vel in Pathen kathangvah in ahin. Tuni in hiche kin loupi tah, tile mi tamtah in hiche award amu man in thupi tah lom e ti maithei inte. Ahivangin la, ei insunga kachan dinga jong lom jong nga kigeldoh phalou ahung kichan ho hi aloupi behseh jengin. Hichun mihem kipachatna ding jong hilouvin, Pathen phatna le Pathen phattheibohna ahi ti jeh chun, maicham hi akisem nom jeh chun u le nao ahung kigo khom in, hiche chun Meitei pao them lheh in kati leng, Meitei pao jong kasei nom in, aloipa, ajolpa hi, ama jong hi ana kimu pon. Ama hin ima jouse ana pui lele a, ama jal a jong hi tuni a hiche lai mun a hi kikhop khom thei ahin. Hiche ho jouse jong hi a iti a kimuto khalou, kiheto khalou, hin sugom a chu hatchungnung pen Pathen ahi jeh in, avel in Pathen kathangvah in ahi. Tute lakah sei be kit in lang hileng, kasei sao jep jeng kati, u le nao in nga le lhih uvin lang. Hiche school hi bol dingin jong ana kigeldoh pon, ana kingaito kha behseh pon. Ahivang a u hin hiche in mun ahin chohdoh hin kagel in ahi. Hekhum hi Bible School a ana um lai chun Living Children Home atin, chapang phabep khat hi aloi in, apu in, Bangalore a chun school kai toh, chapang vet toh ana kom. Ahile chua chun in hi ahin sahdoh phat, ahin chohdoh phat na chun, ken jong chua chun kagel in, Bible ijil jeh a chu houna toh, che, houna tong mong mong ding pastor ham, ahilouva ahile fellowship khat a natong ding mong a jong kigot ding jong ahi deh pon. Pathen in mihem talent khat apeh dungjui a chu, toh thei khat Pathen apeh dungjui a hi gon ding ahi ti kalunggel a ahung kilah phat chun, a u toh in kakihou lhon in, school khat, ministry khat bol ute, ti hi kahung kihou lhon a ahile, a un jong apha ahin san, hichea chun school in kibol hin, siki jong kanei pouvin ahi. Ahivang mi hon sponsor nei dan in eina gel uvin. Ahin school hi ibola kibol ham iti ahile, athupi pen tah chu aman ana chepi, ministry ana chepi, Living Children Home ti hi 2005-6 a ana pat ministry pa hi itile kiban jom thei dem ti lunggelna a chu hiche hi ana kibol ahin, home kiti pen hi. Orphan jong ahipon, home iti diu ahin. Hiche home hi ana kibol tah jeh chun, sponsor akinei lou jeh chun, school toh kibol tha hen lang hile, hiche school a kona fee hung lut ho phabep phabep khat hin, home a um chapang ho hin kho kha intin, chuteng le school oja hon jong, amaho in jong, athem anoi, alhaja ahin meh kha uva ahile, chapang genthei nu lou pa lou, chaga genthei ho hi hung kikho kha jouvinte ti gelna a chun, school hi kahin bol uvin ahi. School kahin bol chun class 5 chan gei bou a dinga kana ngaito ahin. Ahivangin, Pathen lungset jal in class 8 chan ahin bol uvin. Aban ban in ahung khang in, hiche hin board ho jong kana koi in. Board lah a hin tuni jan, tuni hin aum talou, kajolpa hi. Ama jong hi chairman a ana pang ahi. Ahin ama hin hiche school pilhin hi ana mu tapon, eina dalha tauvin. Phamo kasa lheh jengin. Hijongle tuni chan gei in atohkhompi loi le gol ho, board ijat ham, chairman, secretary, member ho jong Pathen jal in ana toh nau hi tuni chan gei in maban a jong jing thei uvin. Hiche jeh hin amaho jong ilou a adau jing thei jeh in amaho chunga jong kipa thu kaga sei kit in. Chuteng le kaga sei nom pen a chun, hiche home hi a sponsor ding hi akihol tapon, Pathen henga hin katao uvin ahi. Ken kana gel a chun, tulai hin mi tamtah in home abol uvin, sponsor ahin mu uvin, ahol uvin, adel uvin. Sponsor ahin mu teng uleh, adihtah chu sponsor bei a home lam chu ahin lou, ahin ding chu hahsa ahi. Ahijongle sponsor chun hahsa tah in ahin mu teng le mi hon, Gangte Churachandpur langa ho chun, chaga vah te in chu hoilai ham ati uva ahile, a Gangte ho atoh thei ho chun, chaga vah te chu la kahepouvin, chagan avah pau chu kahe, ti ho chu ahung kisei ahile, kathang atom in, mi koma khotdoh lou ding ti hi kachate ho koma kasei ahi. Pathen henga ana kithum in, Pakai koiham eipanpi thei ding, neipen ti hi Pathen henga ana kithum ahi. Ken kana sei in kum 5 kum 6 igenthei diu ahi. Hijongle Pathen in lampi eisempi diu ahi kana tin. Hiche dungjui chun Senapati a konin SDPO ham, ipi ham, numei khat ahungin, Khup koma hin, home nabol ham ahung tin, henge kabol ahi. Ahile ipi government langa kithopina nadel ham, kadel poi. Ipi jeh a nadel lou ham, min bol a, bol louvin jong adel uvin, home kabol e tiuvin, kithopina tamtah tah amu uve, ibola nang nabol lou ham, tia ana kidonbut nauva chun, Khup hin, kapa in koima koma ithum lou diu ahi, khut idoh lou diu ahi. Amavang chungnung pen Pathen aneipa koma idoh diu ahi, ati jeh a kabol lou ahi ati. Hiche a kon chun ama in, keihon kahol u ahipoi. MLA ni ahin puilut in, director pa ahin puilut in, social welfare director pa ahin puilut in. Hiche bana chun kum 2 kum 3 jouvin, kum 4 kum 5 ahung che jouvin, kithopina neokhat ahin peh nauva kon chun, hiche chapang ho umna ding in jong hi hung kisadoh theina ana ahi. Mihon asei uvin, tun home amu, home a kithopi amu tauvin, kachate in aneh diu hi ken jong kane phatai ti ahi. Ijat ham khat hin, chutia namu ahile, kei jong ijat neipeh dem tia kasei jong um ahi. Kagel a ahile, asei ho jong chu ka oimo deh pon ahi. Ahivangin genthei hahsa tamtah ahung kithoh jou nunga, 40,000, 50,000 ahin mu chun, hilanga gentheina ho jouse jong, bat le tham tampi jong kisahdoh in, chuteng le amaho umna ding mun chu in neocha cha ahin. Hiche laiya ana umnau chu tua Doctor Thangam in ni ham asah, in thum ham asah chun, school toh, home, chapang ho umna toh, ahi, chapset a kise jeng u ahi, kise thop jeng u ahi. Hichea chun ahung kaikhom un, ahung umkhom un, i vetna ahile, chapang ho chu lungset set a um jeng uvin ahi. Ahinla Pathen lungset jal in, hichun ministry ahung che, ahung che in, Pathen in kachate taona, chuteng le loi le gol ho, u le nao ho, minu mipa ho, agenthei ngailu ho taona jal chun, tuni in kachapa in, ka insung uva dinga, leiset lama sum le pai tampi mu ding hijongle, vannoi leiset pumpi hetthei ding le, i gamsung government hetthei ding le, i nam ahilouva ahijongle, India government hetthei khat a, award ahin mu thei ho hi loupi kasa mama jengin, hichun kipah lou thei kahipoi. Kipana jal a jong kamitlhi tamtah longin, Pathen thangvah lou thei kahipoi. Hijeh in tuni in kachapa in ka insung uva dinga Mi din ihi jongle tunia hicheng award ahin mu hi kakipah jeh uva chu, u le nao, khosung lamkai ho, haosa ho, tengle hou langa katohkhompi ho, tengle keng le kanga eingailu ho, neihung kipapi uvin tia kahin kou uva, neihung kipapi nau chunga ken jong kakipana jal a, chomcha ministry kahung kipat nau chungchang thu dol a, houlimna kahin nei a, maicham sem dinga, semna kahung dinna a, houlimna chomcha kanei ahin. Ajeh chu, gentheina tampi katoh uvin, jum le ja tampi katoh uvin. Ahivangin, Pathen in, mihem ho hi, chunglama kot ahin ven, Psalm number 32 a chun, mihem ho hi aum chan jouse ahi ti chu. Tunin Pathen in eimu uvin, eigeldoh uvin, mi anga jum le ja thoh jong leng, tunin Pathen jal in galjona kachang uve. Hallelujah! Pathen loupi hen. Pathen kathangvah in ahi. Hichun ken jong kakipah jal in, maicham kin sim nom ahi. Hichan chu hintin, seikhel um jongle Pakai min in, Pakai eingaidam untin, kasei mipi ngai dinga seikhel jong Pathen eingaidam, keima phat man a chachan tante, kakipah e. Kipa umin, maicham in sim Reverend Lalsakitgen chunga kipa thu seiuvin. Tun, kin neipa phat, Pa Hekhup phat hung hintin, chujoule minister pa phat kiti hi, minister pa phat ahung hi masang jep chakhat na hi, special number Nu Chingnu in vahchoi la sa dingin nakigon tin, aman vahchoi la asah sung le, koitabang maicham sem nom a hung le, asem dingin nakigo hitin. Tun kin neipa phat, Pa Hekhup phat kahin pe. Amasapen in hitabang phat hoi le phat pha eipeh uva Pathen thangvah in hen lang. Chuteng le ani channa in alam lama lamkai ho hen lang, haosa ho, chuteng le eingailu cheng hung kikhom ho jouse, nu le pa, pi le pu hen lang, loi le gol te ho jouse, kajana kahin sei masan ahi. Tuni nikho hin sei ding tamtah um jongle, keiho in kasumo uvin timing hi, kei chun pung 2 le kipat le pung 3 le kikhen ding ahi, ti ahin. Keiho insung mi lang in kasumo uvin, nei ngaidam diuvin kahung tauvin, chule insung mi phat hin mang u hon, i kisuh chom jet diu ahi, eihon i suhkhel u ahin. Chule kapa in ahin sei ding chu asei jou kho ahi jeh a chu ahin sei sao jep ahin, chujong chu nei hetthempi diuvin kahung tauvin. Tuni nikho hin, keiman kipana kahin sei nom hi, kipa thu, welcome hilouvin, kipa thu kahin sei nom hi tampi umin, SIFF langa kiloikhom tahsa a dingin, i pa gol, i u gol, chuteng le loi le gol jong chu um nante, hijongle SIFF a, chuteng le school bolkhom ti hi jeh hin, Sadar Hills Private School Association a group ma kikou hijongle personal cheh a hin kikouvin, hiche a i hu lhahpi ho jouse lungset tah a nei ga dinpi uva mipi hon khut i ga beh beh diu kanom in, lungset tah in school bol ho jouse, akikou ho jouse tite, bol ho jouse nei dinpi ding Pakai min kahung tauve. Milang ngah veu ti, ti hoi ti nau. Amaho jal in kin jeng hoi min kakipana kahin phongin. Kei hi simple kahin. Simple living, no thinking kati ji le, ei nuisat ji. Simple, ti le tuni kin jong simple tah a man ding ti hi hin. Hiche a hi imacha decoration jong kabol lou ahi ti jong i ga hetpi diuva gasei ahin, chuteng le gangchel hin che ta kei, tuni kei pha jeh kei vang kahin mansot ding ahin, jep ding ahin. Chuteng le tujang langa, hijeh chu i penna gam, i umna gam, chuteng le haosa ho, Ngailut cheng ijat ham khat kikouvin lungset tah a thil kapeh got ahipoi, iga dindoh diuva, kaga dei jeh a chu, kahin dindoh sah ding ahin, lungset tah in nei dindoh peh leu chun kipah um inte. Jang lhanga haosa, ding nalai vo, ama ding nalai, nge, nge. Kipa ume. Jang lhanga kin khat jong um jin, hung theilou tampi umin, hijongle hung ho jouse chunga nahon kin nei jeh, hoipeh jeh uvin nangho chunga kipa thu gasei kit in, tengle Kuki Inpi langa jong kikouvin, amaho jong boi cheng jeng uvin, jongle hung diu ham, hung uva le ga dindoh peh ding kadei in. Amavang chu boina thu tampi ahin sei u ahi. Tengle, tuin KSO langa, Sadar Hills a KSO lamkai ho ahung chengin lungset tah in dindoh peh leu chun kipa um inte. KSO langa, tuni hi hung lou ham. Hung lou. I vang chu ti tho uvin, hung lhung lou lai u jong mai thei tin. Kipa um tho uvin. Tengle, ahung uva le, amaho hin jeh a hi, tuni nikho a hi, hiche hi kimang thei ahi ti jong kaga seidoh nom in, amaho potthona le, tengle amaho airport na ihung lah u hi, amahon ki-idoh sang u hilouvin, amaho kidom sang u ahi ti jong kaga seidoh nom in, amaho jal in, eiho nam guh keu seh louvin, midang nam in jong eihet nau ahi jeh hin, amaho chunga jong hung hih jongleu, avel vel in kipa thu kaga sei in, kipa thilpeh jong kaga peh nom ahin, ahin ahung talou jeh uvin, khat kichoisah kit jongle, agunna aumpon, ahung lou uva kakikoi chu agunna hi kit ding in tin, ahung chu ga seidoh kit in tin, tengle, KYU ho jong kikouvin, amaho jong hung de ga, hung vaimo, hung le ga ding, lou hin tin, tengle TSA langa, le, tengle KKK langa lamkai ho jong in dindoh peh le kipa um inte. Lungset tah in nei ga dindoh peh u lang. Nge, mi lang jong ga ve u. Nahoi kit uvin. Kipa ume. Amaho in jong airport chan geiya hung boipi uva. Ajo a kasei bangin, kei chu thupi ahipon, na performance in mi jouse lung akhoi kha in, hiche na khoi kha nau hi, eiho mama, nangho mama, kidomsau nahiuvin, nangho chunga jong kipa thu kaga sei in, tengle, abonchakei in kibol jongle, agunna umpon, President pa hi pon khat kaga solpeh nom in, ajo tengle nana kihop diu dan a hung umdoh ding ahi, hijongle nana kihet them uva, iti umdoh ding ahi, hijongle nana kihet them uva, iti pen nana bol diu ham chu kaga hethem thei tapon kong, hijongle lungset tah in President pa hi hung pe in tin, hiche hi kaloinu le ka u Phalin, hin silpeh hon le kipa um inte. Adang ho vang chu President chu President hi nge. Ka kilo hi tin tin le KSO Tuilang ho jong hi genthei tah a hung kipapi u, amaho tuni hung thei lou diu, kahe in, hung thei lou diu ahin. Tin le KTC ho tang chi tulpi sunga eiho a dinga, i Pathen teu ti ding hi in tin, i kingainau, tin le lungdon ngahna, kipana jouse i thupnau, amaho jong lungset tah in tuni kho i hung dingdoh peh le kipa um inte hung jouse in. Lam jong kadei ga na ti ding jong kahin tem ve. Hinin amaho jong phatthei boh hen lang, kipana a hung kipapi u hi, amaho chunga jong kipa thu kaga sei in, tin le KANK nute ho, vaimo. Umlou le phat sot la da tang ting KNK. Jeng in tin, tin le KWWO, Kangpokpi Women Welfare Organization. Hung vai mo. Man jep lou dan hi. Amaho jong kikhopna nei u hi tua hi meeting. Lamka, KTC Lamka an ta lha jing thu bou hin. KIK, Kangpokpi, um mai mo. Um lou le, um mai mo, khat veng din doh kit u, thalheng a. Kipa umin. Chairman pa chunga, kipa umin, hung lhah pi jong ho chunga kipa thu kasei. Kit atum beh a, ju a, khat, kipa thu kasei, lhingpoi kati louvin. Organization lang ahi jeh a chu kaga phondoh kit bou ahi, min ga mu cheh diu a. TSA langa hi, mang boi dinga chu an sei u hin TSA lou va le, TSA ho mai mo, ahi jong le, KTCF. Ama hi thupi pen a ahi jeng e. Kipa umin khut beh kit u te. Chuteng le, ei ngailu ho, kati hi tuni nikho a hi, ken ka ngailu ko keu seh louvin, ei ngailu ho sese hi, hiche lai a, hin kikou hin, kou lou tamtah umin, ahung jouse ho chunga kipa thu kaga sei in, adeh deh in tuni nikho hin, Doctor Robin, kei dinga ka jolpa kati hin, General Secretary, United Nations International, General Secretary ahin, ama hi, kidang kasah jeng hin, ama hi, eiho ti kou diu chu ahile milong iti diu ahin. Akilong pon ama hi, ading det cha akhe jeng in. Ei pao jong ahe in. Pao gil lang ahet lou vang, isei sei le het chet kit ahi. Hia chu kasei sei ngam lou ahi. Ama hi mi kidang tah khat ahi, ama hin, ministry lentah jong, abol in, chuteng le, eiho, KSO chuteng le, Town Committee chuteng le, TSA, KKK lang organization jouse, airport na hung lah u hitabang hi kiloikhomna hi, kahe khapoi, kakipah behseh jenge ati hin. Chuteng le ama ministry abol hin, kineosah dan hi International UNICEF Council, hiche langa tua hi, hiche langa konin jong award ama, hiche a kona keinin kamu lhonin, ama hi award ijat ham khat amu ahitan. Chapang neocha khat ama um ahin, hitabang hi kaga ngaito a le, lungset tah in ama jong ihung dindoh peh untin, aloinu jong. Aloinu toh amani hung dindoh peh untin, na hung dindoh hon u. Na, ei pa va tu den. Kakipah in amani hon thilpeh neocha khat kaga peh nom lhonin. Hiche hi hung sanpeh untin, ajou teng le ama jong 5 minutes houlimna anei ding, ole 3 minutes, sir. Lang. Orin, nang na, su, kara, kara hai ko. Hichu hin tin, tuni nikho a, kachu go, um nalai, khat um nalai. School board ho jong hi, kakipah in amaho hi genthei tincheng hin thoh ahiuvin. Genthei tincheng hin thohna ban uva, aha thoh behseh jeh uva hi chairman pu jong adeh tol leu jeng ahitan. Hin lungset tah in ahung jousen, khat. Eiga dindoh peh u le kipa um inte, school board langa. School board langa. Kipa um e. Eito peh kit tauvo. Amaho hi dechai deuva apoh u hin, ngailutna a apoh u hin, teng thoh hat puma apoh u, amaho chunga kipa thu kasei in, teng le staff ho jong, chunga jong dindoh sah da jeng utin, amaho hi le, ning khat langa kisel cheh a kaumsah ahitan. Jouse le min, an suhlo diu ham kati ahi. Amaho chu kidindoh sah da tan tin, amaho chunga jong kipa thu kasei in. Hiche thu kahin sei masangin, tuni nikho hin, kanu le kapa jong aum nai. Kanu le kapa jeh a hi, lolhinna jong kidei hi, kakipah e. Ahinla, tuni nikho hin, kei gu hilouvin, ka u, ka u Mangcha kei chunga ahin, ka nao Thangboi ahin, kei kahin. Ka u hi, ka u teni hi, tu geiya ka u Kai kati jongle ka lungthim nom lou hi. He u kati lou le ka lungthim, mi koma ka u Kai kati na jong naicha bou nalai in. Ahin, hitabang mi upa pha le, hitabang mi unu pha le, chuteng le lunggel them, ken the most meekness person in the world kati hi. Lungnem pen, alunghan hi kamu khapon. Hitabang most title khu kape nom e. The most meekness person in the world ti hi kaga pe nom e. Hiche hi kei hilouvin, ka naote, ka nao Thangboi hin, aloinu neinu ahin, kei kahin, ka loinu neite ahin, ka u, ka u Mangcha ahin, ka u Phat ahin. Keihon, amani hi, pachatna thilpeh neocha kaga nei nom uvin, nahon hung kipahcha uvin natiu jongle, ana khongai jing tauvin tin. Hijongle, tuni nikho a hi, ka unu le ka upa jeh a hi, lolhinna jong kanei ahi ti hi, ka nu le ka pa teni hetpehna a hi, kaga peh nom ahin, ka u te hon, chuteng le ka nao te hon, chu hin choi uvin tin, amani hung kigol doh hon in tin, kaga peh tin, ga kipeh le, kati e. Neinu Thangboi, dingdoh na gangcha le koiman, eiho, hi einga nom lou hitan. Chu hung bol hen, hung bol uvin tin. Amasa in, thilpeh memento khat kaga peh nom uvin, amasapen in hiche ka un hung simdoh in tin, lou teng le, kin sah jeng uvo. Kit inei a hile ei kipah bang a hi midang jong kipah thou in ahivangin, kin einga nom lou ahi. Keima man simdoh kit nge, jang u. Pachatna thilpeh. Pachat dia lom tah unu le upa, Lamkhokai le Ngahsi. Min lhung a kakou patna ahi. Nanaote chunga lunglen tah le thohhat tah a, ngailutna nei tah a, pan nalah jing nahon chunga, upa le unu dihtah nahi nahon mu jing thei jin aumin ahi. Hijeh chun nanaote changin kahin kipapi uve. Pathen in damsotna le lolhinna nape jing hon tahen. Ahinpeh a nanaote, Semphanthang, Haotinkhup, Seimang, Seikhomang, chuteng le Phalnu, Neiting, Neinu, cheng hi ahin, ahetpeh a, Reverend Lalsat Kipgen, Kimlhing Kipgen, anu le apa. Hiche hi ka u te hon, nao te hon pedoh in tin. Lang khun, lang khun. Kei chu kimu, hoilai a chu kimu lou hi nge. Hiche a chu tuni a hi neimu thei ding uva cha hi kin kan go ne. Mi lah a neimu ji lou ding uva. Kin man lona minute 3 bou hin sei tange, minute 13 kan la tan, nei ngai thiam uvin lang. Hiche Rashtriya Gaurav Award ahin, hiche National Award ahin, chuteng le Mahatma Gandhi Excellence Award ahin, chuteng le International UNICEF Peace Council, hiche hi ahile, pong kahet ji talou. Hiche ahin, chuteng le United Nations International Peace Council, hiche ahin Man of Humanity Award ahin, hiche award li hi, Tu chunga hi kei phatna setna chu thu chom in kikoi in tin, hiche a kona hung kimu hi ka ga gel a ahile ka kipah in, hiche hi kei mu dinga chu lom hinam ti jong ka gel in, international teng le national teng le United Nations International Peace Council ho award akimu thei hi nu le pa adeh in ka u te ho, ka nao te ho panlahna ahin, chuteng le town lang ahin, chuteng le organization lang ahin, school bol chan khompi ahin, nu le pa te ho ahin, haosa ho ahin, chuteng le home chapang ho ahin, ka student ho ahin, chuteng le adeh deh in ka jolpa ahin, nangho panha lahna jeh a, hiche hi nangho approver nahiu ahi, nangho jal a hitabang kamu thei ahin, nangho chunga jong kipa thu kaga seiyin, chuteng le adeh deh in kanu le kapa chunga kipa thu kaga sei kit in ahi. Hiche hi kei guh keu seh ding hilouvin, chuteng le eiho a jouse ding ahi, ti jong hi kaga seidoh nom kit in ahi. Chuteng le chu guh hilouvin United Nations UNICEF Council a kiloi, international kiloikhomna a jong selection board member khat na eikhen doh hi adeh deh a hiche kakipana khat chu ahi in e. Hiche ho jouse hi natoh ding atamin, chuteng le hiche atupi pen tah chu United Nations International UNICEF Council a hin atupi pen tah chu ahile, tuin kajolpa hi General Secretary, Direct General Secretary ahin, ama jong hi hitabang panmun apanna bana, kei jong hitabang award ahin kimu ahin, aman jong eisei u ahi. Aman iti dem, ikhat eibol a na, iti ti dem, eihetlut ti ding ahi jeng e. Hiche kiloikhomna neo ahipon, chuteng le meeting ho jong hi, chuteng le thil tampi hung um in, chapang ho a dinga, hiche adoi tupi pen tah chu ahile, thinglhang gam eiho, chuteng le tribal mi lah a school ho sempeh a, chapang ho sempeh a, akison touna ho sot hu ding ti hi thupi pen tah ahin, ahivangin Modi sorkar jeh hin thil hi na hoitah in atong thei pouve ti hi ahin, kei jong selection board member, member maimai louvin selection board member khat kahi jeh in, hiche ho jouse panmun inei u le, chuteng le National Award ahin, International Award ahin, li jen, hiche khopi sung le, chuteng le insung le nam sunga hung kipohlut thei hi, mi dingin ipi hijongle, eihon ikipapi u, nei kipapi uva, chuteng le nei tun uva, chuteng ikitosot tou uva, natoh hihen lang, thil ijakai ho hi lolhing tah a eiho dinga isan ding ahi ti chu kaga seidoh nom kit in ahi. Achaina in ti ho kahin seitan, hethei lou um uva ahile ol in kiheto kit tau hitin, tuni khoa haosa ho le, youth ho le, chuteng le Kangpokpi a lamkai ho sese ahin tou lona hi, Kangpokpi Town Committee in hiche lai hin ministry lentah um e ti hi neihetpeh diuvin jong kahung taovin ahi. Chuteng le youth langa ho jong adeh deh in, hitabang ministry lentah hi Kangpokpi in jong chanvo lentah inei uvin, hijeh hin kitosot diu youth lang, women lang hen lang, town churches lang hijeng jongle, chuteng le school bolkhom chanpi ho hen lang, haosa ho hen lang, nu le pa, chuteng le loi le gol ho jouse jong kahin tem kit in ahi. Hiche ho jouse hi ikitosot tou diuvin avel vel in kahung taovin ahi. Kakipah in seikhel um le, ol in jou teng le kihouto kit tau hitin, isei khau Pathen in phatthei eiboh un tin keima phat san tante, kakipah e. Kipa umin, tunia kin neipa, Pa Helkhup houlimna in manchai peh tauvin, tun maicham taona lang ana lut tautin, hiche masanga hi Nu Chingnu hi hung hung man jep hih laijin, Anjo lang teng le aman jong Pathen vahchoina hin sanan tin tua maicham semna a vahchoina isahpeh diuvin Ngahsi K. Sungtun aman isahpeh uvin tin, aman asah sunga hi koi tabang maicham sem nom um ahile che le vale buijin, len chapang hon kum khatna tia chu ahung don diu ahin, koi tabang maicham sem nom um ahile hiche a chun ana koi u hitin, che le vale ho hi ibol u diuvin Pakai minin kan tem kit uve. Kipa umin Pathen vahchoi la in sahdoh peh uva Ngahsi K. Sungtun chunga kipa thu sei uvin, tun maicham lam ana lut tau hitin, phat in lahpeh diuvin minister pa phat kahin pedoh e.